Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazeziphambili namhlanje. Shouldn't your testimony be what actually happened? Chair, I don't understand that, Mr. Behari. Chair, my testimony is on what I can recall. Ujaji Mbuyiseli Madlanga utyityimpisele umnwe intloko enqunyanyisiweyo yecandelo lezomthetho kumasipala waseKuruleni uAdvocate Kemi Behari ngokungafuni ukunika ubungqina obunyanisekileyo ngaphandle kokuba ikomishoni ithi thaca ubungqina enabo. Over the last 15 years, there's been 10 attempts on my life. In 1996, I was shot 3 times. There have been multiple attempts on my life. Umphandi nzulu uPaul Sullivan uvele ngqo phambi kwekomiti yesikhawu namhlanje emva kokungaveli kwivele ephekepheleleyo ebalula imiba yokhuseleko. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu namhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Ujaji Mbuyiseli Madlanga ochophele ikomishoni ephanda izityholo zolwaphulo-mthetho udlame nobutshijolo kwinkonzo yesipolisa utyityimpisele umnwe ingqina lekomishoni intloko enqunyanyisiweyo yecandelo lezomthetho kumasipala waseKuruleni uAdvocate Kemi Behari ngokungafuni ukunika ubungqina obunyanisekileyo ngaphandle kokuba ikomishoni ithi thaca ubungqina enabo. Oku kuvele ngethuba uAdvocate Lee Seagulls Ncube ephikisa ubungqina bukaBehari malunga nokuphazamisa nengxelo ye-IPID. Uadvocate Lee Seagulls Ncube uphikise ubungqina bentloko enqunyanyisiweyo yecandelo lezomthetho kumasipala waseKuruleni uAdvocate Kemi Behari malunga nezityholo zokungenelela kwingxelo ebalulekileyo ye-IPID. Ikomishoni kaMadlanga ephanda izityholo zolwaphulo-mthetho, urhwaphilizo nongenelelo lwabezopolitiko kwingalo yomthetho ive ukuba incwadi yayisiya kwi-IPID neyayiqulathe izindululo kunye namanyathelo ekufanele athatyathwe yaye yabhalwa kwakhona ze yaguqulwa ngaphandle kokugunyaziswa ngokufanelekileyo. Emva koko yaqinisekiswa nguAdvocate Njabulo Zulu. If I click on the document properties and I go to summary, the author is Kemi Behari, and if you look at the title, it says Draft Revised Letter for MMC IPID Mkonazi KB, which is your initials, 07/12/2023. Does that assist you in any way? It does. Then the 07, so that was done after this document here was drafted. So it would have just been a single document to say, are we implementing? Yes, that's what we've been saying the whole time, is that it was revised after the... I have at least I have the comfort of having seen this here. I couldn't, I know that... You see, I never understand that. I never understand that. Why should your testimony be tailored in accordance with what you see or do not see? Shouldn't your testimony be what actually happened? Chair, I don't understand that, Mr. Behari. Chair, my testimony is on what I can recall. It's what I can recall from that time. So when I spoke, or when I looked at what... I'm very sorry, Mr. Seagulls. Yes, apologies. Yes. So in looking at the additional bundle now, 85, okay. If this was then just a part that would have been then, it means that only the opening paragraph would have been there. And it's incorrect from what is contained in the finalized PN 19. So it was incorrect for you to say you would never write a letter like this. We see that you have. It would have been drafted. It was incorrect. It is incorrect. Yes. uAdvocate Behari utyholwa ngokuphazamisana nenkqubo yangaphakathi kumasipala waseKuruleni kwilinge lokhusela usekela ntloko onqunyanyisiweyo we-EMPD uBrigadier Julius Mkhwanazi ekubeni athathelwa amanyathelo. Le komishoni isaqhuba. Umphandi nzulu Paul O'Sullivan uvele ngqo phambi kwekomiti yesikhawu namhlanje emva kokungaveli kwiveke ephelileyo ebalula imiba yokhuseleko. Ubalule ubungqina bakhe njengobudiza inyaniso ekwaphakamisa inkxalabo ngorhwaphilizo nomkrelemnqa kwinkqubo yezobulungisa. Chairman, just for personal security,
Over the last 15 years, there's been 10 attempts on my life. In 1996, I was shot 3 times. There have been multiple attempts on my life. And, Chairman, unfortunately, the criminal element, what they try to do is they try to find out things about you, which is of a personal nature. They want to know, where's your business interests? Where are your children living? Where are your properties? So I've made it clear that I'm not going to be providing any of that information. Umphandi nzulu oneminyaka engapha kwengamashumi amathathu kumava ophando ume phambi kwekomiti yesikhawu yeParlamente evula ubungqina bakhe ngokubeka elubala imo yempilo yakhe nokujijisana nokungeva kakuhle ngendlebe. Kambeke ukwangqinisise ukuba uzungeziwe ngumuntu okhawulelana nezidingo zakhe zokhuseleko yaye abenkonzo zokhuseleko eParlamente banolwazi ngobukhona bakhe. Do you have people who have accompanied Somebody here, yes. Who is the person? It's just somebody that's taking care of my security needs. Kananjalo oSullivan uzikhabe ngeliqinisekileyo ingxelo zokuba wayekhe wabambela njengegosa langaphandle kweli ulikhuphela tsola elokuba ungummi osesikweni kumazwe amathathu kodwa uthe intembeko yakhe ileli kweli loMzantsi Afrika. Uxelele ikomiti ukuba izityholo ezimtyabeka njengongcothoza wehlabathi jikelele azinasihlahla zigwenxa yaye lulwimi etywaleni. I've been in this country now 40 years. And I can categorically state that I have not performed any foreign agent activities in that 40 years. And in fact, my loyalty is to South Africa. Ukanti ke uSullivan ukwabethelele inhlani ngeyenzame ezenziweyo ezibalula iziganeko ezahlukeneyo ezifikileyo kwishumi zokusuba ubomi bakhe kwiminyaka eqengqelekileyo. Kunjalo nje uthe izigrogriso ezintathu zibangele achulukunyathela kubungqina bakhe phambi kwekomiti ukuze azikhusele. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba zeSABC. Ukuqubisana nentswela-ngqesho eme kumyinge wamashumi amathathu ekhulwini nohlumo loqoqosho luhamba kancinane kuba lumi ngaphezulu kwepesenti enye yimiba ekulindeleke ukuba ibe phambili kwintetho kaMengameli aza kuyibhekisa kwisizwe kulo nyaka. Ngokuhlwa kwangolwesine uMongameli uCyril Ramaphosa uza kwenza intetho yakhe yesiqhelo kwizindlu zombini eyoqingqomthetho nebhunga lesizwe lamaphondo ebonisa ukuvulwa kweParlamente. Umongameli uza kuphendula kwisizwe ngomsebenzi karhulumente ndiyanike nomkhombandlela kumsebenzi karhulumente kulo nyaka uqalayo. Uza kuthetha ngobume belizwe, anyathele kwimiba yezopolitiko, ezoqoqosho, eyezentlalo kokubini apha ekhaya nangaphaya kwemida yeli. Ngaphezu kwento yonke uMongameli Ramaphosa uza kuchaza ngomgama ohanjiweyo ukusuka kwintetho yakhe ekumila kunje unyaka ophelileyo. We are as South Africans a resilient people. And we will not be bullied. We will stand together as a united nation, and we will speak with one voice in defense of our national interests, our sovereignty, and our constitutional democracy. Urhulumente wazibophelela kuhlumo loqoqosho olubandakanyayo ze kwakhiwe ulawulo olumsulwa nolusemandleni. Nakubeni kukho ukuphucuka koqoqosho kodwa umongameli uyavuma ukuba imingeni emithathu ephambili, indlala, intswela-ngqesho nongalingani isaxhalabisa. Kulindeleke ukuba umongameli achaze inkqubela kwisithembiso sakhe sangaphambili sokukhula koqoqosho ngomyinge wesithathu ekhulwini, utyalo-mali kwiziseko zophuhliso olufikelela kwi-940 billion rand kule minyaka mithathu izayo kunye nokudala ingxowa-mali yenguqu kumashishini amancinane 20 billion rand. Hamba mzuzu amehlo abemi beli yajonge kumongameli ngolwemivundla ngolwesine.
Abazali babafundi base-Primrose eMpumarandi bayavutha ngumsindo emva kokuba isebe lezemfundo eGauteng liphanzile ukuhlawula izithuthi ezisabantwana esikolweni nokuthe kwakhokhelela ekubeni abantwana bangayi esikolweni iveki ezimbini. Ababazali bathi baza kuqhubeka noqhankqalazo de zimanyelwe izikhalazo zabo lisebe. Intatheli yethu Calvin Dludla udadela enzulwini ngalomba. Izakhamuzi zala ePrimrose East Rand ivukumbhejazane zavala umgwaqo ngamathaya avuthayo kanye nezinguzunga zamatshe abakhala ngakho kakhulu ukuthi ke uhulumeni kumele abuyise ke amabhasi lawa ke athuthi ingane kule ndawo. Uzokhumbula ukuthi ke sekunamasonto amabili ingane ibikwa ukuthi azilibhade esikoleni ngenxa yokuthi ke amabhasi awekho kule ndawo awasebenzi. Ngizokwethula ke ezinye izakhamuzi esizozwa ngazo ukuthi kahle kahle lesi simo bayimisela ukuthi basilungise kanjani. Mama asikubingelele sikwamukele indaba zosuku. Sicela nje usichazele ukuthi le ndaba yamabhasi inhlukumeza kangakanani. Sanibonani. Indaba yamabhasi sihlukumeza kakhulu ngoba abantwana bayasukulisa abasakhoni nokuthi bayobhala esikoleni bayasala emfundweni. Abantwana bayaganga mabesezindlini, abantwana bayalahleka ngoba size sabathwala sabasematrainini, abanye abantwana balahlekile ematrainini, abanye bayagwazana ematrainini. So kuyingozi kakhulu ngoba abantwana bazolahlekwa la emkhukhwini, akukho right emkhukhwini. Mangabe nizama ukuthi nikhulume nike nazama ukuxhumana nohulumeni noma umnyango wezemfundo ngale ndaba ukuthi xazululeke bathini? Ezikolweni bavele basitshena ukuthi bafuna abantwana, abanandaba bona bafuna abantwana. Nizokwenza njani mangabe lokhu kuqhubeka ukuthi le mali ingakhokhwa yini enizoyenza? Kusho ukuthi zizovalwa zonke izikole ngoba akekho ozofunda umntwana abethu abantwana behleli la. Sibonga kakhulu mfethu, ungathi nawe ukhona obufisa ukubeka. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ungasichazela nawe nje njengelinye lamalungu omphakathi ukuthi lesi simo lesi ubona ukuthi into engagcina ixazululeke kanjani? Sicelayo nje ukuthi nabazama ukuthi basilungisele lamabhasi, babuyisele amabhasi emzileni sokwathi ingane zesikoleni ngoba kuyimanje ingane ehleli la emkhukhwini lana ingane zenza okuningi kakhulu. Ezinye ziyalimala njengayizolo ingane zihambe ngamatrain safonela eJimmiston station, masifika estation ingane kuthiwa ezinye zehle kuphi kwamanye ama station, so kumele ukuthi silindele ingane lezo ziyolandwa and ngapha kumele sibhadala ama-Uber. Ingane masizamela ama-transport ukuthi maziye eSprite abama-association abavala endleleni ukuthi no i-association yakho ayisebenzeli ngapha, so iyo ama-challenge esibhekana nawo. Okay, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Yebo. Izakhamuzi ke lezi zala ePrimrose ziyakhala ukuthi ke engathi kube nenkinga yokuthi ke njengoba amabhasi engasebenzi athuthi ingane isala zodwa emakhaya, ezinye ziyaganga mangabe isele zodwa kule mjondolo zibasa imlilo, kanti kunembiko ke ukuthi ezinye ziyalahleka ngenxa yokuthi azijwayele ukuhamba ke nepublic transport. Igama lami ngoCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC, ngibuka ngisePrimrose eKuruleni. Sibulise kwakhona sihlabele mgama. Ziyanda izimemelelo zokuba aphandwe usodolophu omasipala waseMadibe kuMntla-Ntshona ngendima yakhe kugebengo lwelungu le-SANDF ngamalungu onogada bakhe. Abalindi bakasodolophu Thabang Eugene Sohole noMichael Makempe bakhululwe ngebheyile ye-20,000 emnye yinkundla kamantyi yasePitoli kulandela ukubanjwa kwabo betyholwa ngokubulala nokuqhuba isithuthi esifakelwe i-blue lights ngokungekho mthethweni. Esisibini sabalindi bakasodolophu esitholwa ngokubulala sisinikezele ngokwaso emapoliseni sibanga ngokuba sibe ngamaxhoba ogwegwediso oluphanzileyo. It is alleged that on the 28th of January 2026, the two allegedly shot and killed an SANDF member on an R80 towards Mabopane. In court, the state opposed their release on bail. However, the magistrate found that it was in the interest of justice to release the two accused on bail with condition that they should not contact directly or indirectly the state witnesses. The matter was postponed to the 9th of April 2026 for further investigations. Oceba bamaqela aphikisayo baqinisekise ukuba isicelo sokufakelwa kwe-blue lights kwisithuthi sikasodolophu zange saziswa ngaphambili. Bafuna ingcaciso ukuba baqeshwa ngubani abanogada. This was not law enforcement. It was an abuse of power. The DA calls for further charges, including impersonating police officers and serious violations of the Firearms Control Act. If the mayor was present, his role must also be fully investigated.
No official may hide behind security while civilians are unlawfully stopped and killed. We've requested the executive mayor to give us a report as to what transpired, but we are insisting that the law take its course. Let's allow the law enforcement agencies to investigate, and once they've investigated, they must act in terms of the laws of the country. Ukusetyenziswa gwenxa kwe-blue lights sele kuyinto evamileyo. Osodolophu abavele babeselungelweni le-blue lights kubakho isidingo xa impilo yabo ibonakala isesichengeni somngcipheko. Umphathiswa wezonxibelelwano nobuchwephesha uSoli Malatsi umemelele ulwazi oluphangaleleyo ngokuphathelene nokusetyenziswa kwe-internet ukuze kukhuseleke abantwana nolutsha kubuxhakaxhaka bale mihla. No one. Umphathiswa wezonxibelelwano nobuxhakaxhaka belixesha uSoli Malatsi ugxininise ukuba imfundo ngokhuseleko kumaqonga obuchwepheshe online kumele idlule kubafundi koko ibandakanye abazali nabafundisi-ntsapho ukuze baxhobiseke ngokunikeza ingcebiso nokuxhasa abasaze ngobuso elizweni kwiingozi zamaqonga online. Kambe ke woleke ngelithi kunemingcipheko ekudingeka iqondwe ke ngoko ukuxhobisa abasebenzisa amaqonga online kungundoqo ukuze baxhamle nezakhono zobuchwepheshe nezoshishino kananjalo bancamle kumathuba logama bekhuselekile. A Safer Internet Day began over, a couple of years ago. It's being celebrated or commemorized in over 180 countries. And the purpose of that is to bring awareness about, unsafe behavior on the internet, harmful content on the internet, and how we can make the internet a productive space. I think we live in a time and age where the use of technologies has their own risks. You look in terms of child inappropriate content or the spread of pornographic content on the internet. You look at the rise of cyberbullying. You look at, misinformation and disinformation and the risk that they put children in. And it is important to raise awareness about these risks so that we can empower our children with the knowledge of being able to identify these wrongs, but also empower teachers, parents, and even society about how to overcome these risks. Ukanti ke uKamalatsi unikezela amazwi nanjengoko umhla wesibini kweyomdumba ukutsho uFebruary uMzantsi Afrika uqaphela ukusetyenziswa kwe-internet ngokukhuselekileyo. I-Safer Internet Day kabla makhumsha eli liphulo laminyaka le eliqaqambisa ukuthi qwa komlisela nomthinjana kanye nolutsha ekuthabatheni inxaxheba ngelingarhintyelekiyo kwimigibe yobuxhakaxhaka belixesha. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Ngamapolisa ngaphaya kwekhulu elinamashumi kulo lonke eli athathe inxaxheba kukhuphiswano oluntsuku ntathu lwenkonzo yesipolisa eGeorge eNtshona Koloni. Olukhuphiswano ludibanisa amadoda namanina kwinkonzo yesipolisa ukuvavanya izakhono zabo ekusebenziseni izixhobo. Ukudubula inxalenye yobomi bamapolisa kwaye ngoku sele ingumdlalo ovavanya ubuchule, isantya namandla. And the sport is designed around practical pistol. You want to shoot as fast as possible, as accurate as possible, and it's not all stationary. We have movement between targets and we also have moving targets that need to be engaged. Iphondo leNtshona Kapa ibingosotheko balendibano. Loo nto iyasincedisa ke into yoba amapolisa asoloko eredi xa enodibana situation apho kufuneka esebenzise umpu kwenzela uba ujongise ngqo kumntu lowo obufanele uba uyakukhusela kuye. Amanye wala mapolisa sele esuka kukhuphisana kumazwe angaphesheya. I have now been shooting almost 50 years that I've been competing, and the police has built me up. It gave me the opportunity. I was able to shoot international events representing the police. Uthola ukuthi uhlangana nama situation ngaphandle and then ama scene are different, then esports lesi sikuprepare ukuthi you can do your practical way, then uzokhona ukulungela isimo sangaphandle. Olukhuphiswano luqukunjelwe ngomsitho wembasa kwidolophu yaseMossel Bay. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eGeorge.
Onozakuzaku baseCuba naseVenezuela kweli bamemelela ubambano lomandla nanjengoko uhlaselo lweMelika phambi komongameli uDonald Trump kulamazwe mabini luqatsela bebethetha kwindibano ebibanjelwe eKapa eNtshona Koloni phezolo le ndibano ibisingathwe ngumbutho oxhasa bemi baseCuba iFriends of Cuba eNtshona Koloni kaloku iMelika ikhokhele untswinyo kuqoqosho lwaseCuba yaze kwinyanga ephelileyo yathimba umongameli waseVenezuela Nicolas Maduro. Unozakuzaku baseCuba kweli uthi oko uDonald Trump wangena kubongameli baseMelika kukho uxinzelelo olumandla kwilizwe laseCuba. The measures and the blockade, although the basic message is that it is intended for the leaders of the revolution or for the government of Cuba, the actual losers in this battle is the people. Kusenjalo unozakuzaku waseVenezuela kweli ethetha ngobuxhakaxhaka bale mihla uthi ukundlandlathekiswa kwelizwe lakhe iMelika kuqhutywa kukufuna ukulawula ioli empompoza kwilizwe laseVenezuela. Ukuthinjwa kukamongameli Maduro ngomhla wesithathu kwinyanga kaJanuwari yenye yeendlela zokurhogrisa elalizwe. You have seen the press conference that they held the same day of the kidnapping. They were telling to the world their colonialist pretensions that are also imperialist and supremacist pretensions on transform Venezuela a sovereign and independent country. Uaseveda uthi iVenezuela ayizokunikezela ngokuzimela kwayo. We are confident by one hand that we will preserve our independence and our sovereignty. Our acting president Delcy Rodriguez is talking about strategic patience, but he has also been very strong against the U.S. Pretensions and against the U.S. statements. Uphinelo uthi injongo zeCuba kugcina ubuhlobo namanye amazwe kuquka izihlobo zabo zakudala uMzantsi Afrika. Oku ke kuquka ukuvalwa kweoli nengakhokhelela ekufakeni elalizwe kubuthoko-thoko bobumnyama. That is the way Cuba is going to fight this attack from the US through our international friends, but also resisting and not bowing down to pressure, not caving in to threats. Imiyalezo yenkxaso nebusuka kumfelandawonye wabasebenzi iCOSATU kunye nombutho wamokomanisi SACP nalapho bezibophelele ukubambisana nalamazwe mabini. Kamnandi mawethu.